Madzulo abwino konse kumene inuyo muli. So tipasanayo pano update kuti tikuyendera pati pa nkhani yokhudzana ndi nkhondo ya Iran komanso dzulonso tinatsegulaso nkhondo inaso pacha. Dzulo tinatsegula nkhondo inaso kutsegulidwa nkhondo ina ku Yemen ndi Saudi Arabia. By the way, Saudi Arabia inatsimikiza kuti inali involved, inakhudzidwa nawonso ndi imene mapanga plan kuti mahofisi aja akanike kutera kwa apolisi ndi seka ngati zabwire ndimufuna zona akatere kuti kumaliro komwe napita nonse limodzi asaudi anapita kumaliro konko mahofisi anapita kumaliro konko pobwera inu mwatera bwinobwino kwanuko anzana akutsika nikufika ndikuphulisa ma airport amatero. Anyway, okay, anavutika ndithu sana airport anaphulitsako, then kenako so anapita ku Hudaida anaphulitsako mabe still anakwanisabe kutera. Yes, anakwanisabe kutera. Anthu aja alendo chokumalira kuyirani aja anakwanisa kutera. Okay, iwowa marizoni awo amene akupereka akuonera kuti ali ndi mboni kuti ndege mmene momo munalinso zida kuchoka ku dziko la Iraniko kupita kuti ku Yemen. Purely civilian in nature, the flight carried personnel and military equipment. The Yemeni government has the right to submit the information and evidence in its possession to the Sanctions Committee for the necessary action within their mandates. As the government of the Republic of Yemen presents these developments, we look forward to a clear and firm stance from the Council to maintain international peace and security. Arimnalizida nde iwo ani mombono wose namene afuna akapeteke ku UN why anaphulitsa ndege imene ijayo chabwino inili zotsatira zake zinayi zotani. Mahofisi aja nawonso anapanga strike anaphulitsa ku airport ya ku Saudi Arabia akuti imene mashauri kuti Abha airport, right? Anaphulitsa kumeneko ndithu chabe kuti palibe amene ma videos palibe amene koko kuma kuti kuphulitsako anaphulitsa ndithu atsimikiza ndithu. I don't know why. Kumano no casualties. Palibe amene yavulala chani kakuluza moyo no. So it's like iwo abwezera. Anyway, mahofisi kwenikweni kuyambira 2022 anakhala chete kwambiri aliyesa anali khukhu koma lately papeza zoti ukukhala kuyamba tsopano anazapanga ku involve pang'ono ndi ku Israel kuja mashipi pa nyanja pacha aphulitsa ndithu koma anazapandapanda dekha kwambiri koma iyi sizozoti ikatithala kuti chifukwa nayonso ndi nkhondo inaso imeneyo mahofisi ndi Saudi Arabia maneighbors. Chabwino tikachoka kumene kuti tiloweni ku dziko la Iran komanso USA ikunena yaphulisaso pacha ku Iran kachikena Iraninso ikubwezeraso. So kubwezera kuchitika ndithu anthu akuphulisana ndithu. Komano at Trump ayikanso pano ma sanctions pano akuti Iran pacha anachotsa ma sanctions ndi abwezeresaso. Iran imene ndithu ikhale mafuta ake samagulitsa. Komano Iran yanena kuti iyoyo ndithu ili ndi njira zake zimene ingagwiritse ntchito kuti mafuta awo azipanga flow. Okay, Iran yankha choncho. So kuthibula nako kuchitika and Iran yamba kutulusa even zina zanyuwani zimene akuma bwezerera sowano ku Bahrain kuja ku Kuwait mabomba akufika. Mashipi panyanja akuphulitsidwa ndithu mashipi and mashipi amba khani mantha kuti tikadusa pene pacha despite kuti ma Americans aja kumapereka guarantee kuti msadandaula pano pati mukadutsa mwakuti zachenjano sizikutheka.
mitengo ya mafuta yayambiranso kukwera. Chimene akunena Trump message yake na apereka message angapo. One, ali musadandaule, ife ndi amene upanga control pa Strait of Hormuz, musadandaule yayi, right? Then muzitilipira 20% imene akunenera muja, and kwinako tizipasana ma-update tione kuti tiziyenda kuti tikuyendera pati pamene tikuyenda pamene papo. Koma Israeli tikakhala Israeli kunkhaye pay ikungoyang'anira Israeli ikungokhala pay ikungoyang'anira pa nkhani yokhuza ndi nkhondo ya ku Iran. Koma tikang'ana nkhondo tikang'ana ku Gaza, kupeza zoti sitinganena kuti ndi nkhondo. No, actually not nkhondo. Chifukwa zoti majina Hamas aja kalikale anasiya kupanga atake. I don't know ngati so aliponso. Anyway, adakalipo komabe amene akumangophedwa pano ma civilians okhaokha. Nati kakamba nkhani yokhuza ku Gaza. Ndanthu kuti Hamas sakumaoneka, koma no anthu okhaokha ngati anthu wamba chabe amene akhala ku matenti kakuti, you see, amene akumangophedwa pano pa ndi Israeli. Ndiye kuti masettlers awa amene achawa olanda malo ongofika nyumbayi ndi yanga basi nditenga ndine. Mulungu anandilonjeza ine 7 years, 130,000 years ago, kungotenga nyumbayi cha basi kumakhalamo. Amene onso ndithu akumavuta akumapha anthu aku Palestina, kumabera mbuzi, kumabera ziweto. I mean, zimenezo Netanyahu anafosoda mafoso amati hayi zimezi ndi ana chabe, ndi ana akuvomeza kuti zikuchitika. Netanyahu payekha akuvomeza kuti zinthu zikuchitikadi. Zomvetsa chisoni kwambiri. I really do want to ask one final question about what's going on the West Bank. Violent attacks by Israeli settlers against Palestinians. Over the weekend, Israeli settlers in the West Bank raided and set fire to a restaurant. We have some photos that we're showing. I know, and I've heard you say these are just thugs. But my question is, if they're just thugs, why won't or can't you stop them? Well, we do actually. It's about 100. It's actually 150 or so. What you would call juvenile delinquents. They're not, by the way, from the settler community. It is actually 150 or so kids, teenagers usually, who are brought into the area. They're But you're the Israeli government. You should be able to stop them, particularly given how much of an impact this is having globally on seeing this happen. You're absolutely right that this is blown up beyond belief and causes a lot of damage. I think it's wrong on its own account. I don't want and don't accept vigilantism, and I don't care if it comes from Arabs or Jews. Our citizens cannot practice violence against anyone. If we have to apply force, it's the law and order, it's the police and the military that has to do that. And therefore we take actions among them, but it's precisely because it's such a tightly knit group that acts according to, they try to skirt the law. And when we bring them to the courts, our courts are very lenient. I don't know why, maybe because they're young. And I've said that we have to challenge that, and I will not, I don't accept it. But I want to put that in perspective. It's not the settler community, because the settler community condemns them. It's not the people of Israel, because we condemn them. It's not the government of Israel. It's I would say, a violation of basic norms of our country. We don't accept it. I don't accept it. So guys, thank you so much. Malawi and cameras.